trafik punya pemberitahuan, jangan lalu MRT, jangan setelah pukul 5 jam terus ikut jalan yang lain. Orang yang dia cerdik, kalau ada jalan yang lain dia akan ambil jalan yang tak jam, sebab sudah diberitahukan kalau jalan itu adalah jam. Tapi tiada paksaan kepada orang itu untuk ikut jalan yang jam atau tidak jam, tapi diberitahukan saja ini jalan tak elok. Itu namanya hidayah bayan. Wa hadainahu an-najdain, Allah berfirman, dan kami tunjukkan dan kami jelaskan dua jalan, yang baik dan yang tidak baik. Pilihan kamu sendiri nak pilih yang mana setelah Allah tunjukkan yang baik dan yang tidak baik. Yang baik akan diganjar, yang tak baik akan dihukum. Hidayah yang kedua namanya hidayah taufik. Hidayah taufik adalah hidayah yang diberikan oleh Allah kepada seseorang untuk memilih yang baik setelah dia tahu ini baik, ini tak baik. Orang yang diilhamkan untuk memilih yang baik adalah orang yang diberi hidayah taufik. Kita selalu billahi taufik wal hidayah. Apa itu taufik? Ilham dari Allah untuk memilih kebaikan. Yang ketiga adalah hidayatu al-kashfi al-hujub. Hidayah dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala pintu-pintu untuk kita semakin hampir dengan Allah, yaitu walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mereka orang-orang yang mengambil hidayah jalan kami, maka kami akan berikan, mereka yang bermujahadah di jalan kami akan berikan hidayah kepada dia. Sesungguhnya Allah itu adalah bersama dengan orang-orang yang berbuat ihsan, yaitu orang yang bermujahadah di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini golongan atau berbagai macam hidayah. Al-Quran adalah juga kitab hidayah, diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai hidayah. Yang terakhir adalah rahmat. Qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Rahmat bagi orang-orang yang beriman. Rahmat bagi orang-orang yang beriman adalah berupa kepada mereka yang menghayati kepada Al-Quranul Karim akan mendapatkan bahagian daripada rahmat Al-Quran. Apakah rahmat Al-Quran yang dimaksudkan? Penjagaan kepada iman yang dia beriman kepada Al-Quran. Bila mana seseorang itu melazimkan diri untuk membaca Al-Quran, menghayati, bukan hanya membaca, adalah orang yang dia seakan-akan menjaga kesehatannya dengan pelbagai macam perbuatan yang dilakukan. Orang sudah sehat, dia nak maintain dia punya sehat bagaimana? Vitamin, exercise, tidur cukup, tak stres dan lain sebagainya. Itu rahmat kepada Al-Quran adalah penjagaan kepada iman untuk maintain iman itu kekal atau naik iman itu melalui rahmat Al-Quran bila mana seseorang mahu menghayati kepada Al-Quranul Karim. Oleh hada dalam hadis diberitahukan, bacalah kamu Al-Quran, sesungguhnya darjat kamu nanti di akhirat bergantung kepada ayat mana kamu baca ketika kamu berada di dunia. Oleh hada mereka orang-orang yang ingin menghayati isi kandungan Al-Quranul Karim, mereka akan menyelam di dalam lautan keindahan ayat Al-Quran sehingga tak terasa apa-apa perkara yang berlaku kepadanya, walaupun perkara itu adalah perkara yang menyakitkan. Contohnya, kita kalau tengok acara, contoh bola sepak. Kalau kita tengah tengok dan kita tegang, itu bola dibawa pergi ke mana untuk dibawa pergi gol, orang panggil kita tak dengar. Orang tawarkan minuman kepada kita di kedai mama, teh tarik apa semua kita tak tahu, sebab kita dah concern kepada satu benda yang kita serahkan penuh konsentrasi kita kepada apa yang kita tengok. So kita terfokus. Apa yang berlaku di sekeliling kita dengar. Mungkin di dalam Al-Quran kita perlu memberikan contoh kepada satu konsentrasi yang berlaku kepada satu golongan, kepada sesuatu yang
berjalan dengan hawa nafsu sehingga melupakan orang yang concern kepada perkara yang menyakitkan kepada dirinya. Contohnya apa? Kisah Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ketika disuruh keluar oleh istri kepada Al-Aziz, dan ada perempuan-perempuan diberikan pisau dan juga buang, dengan ketika Nabi Yusuf keluar, mereka perempuan-perempuan itu berkata, akbarnahu, yang menganggap ini suatu hal yang besar dan menakjubkan. Kemudian mereka mengatakan, ma hadza bashar, ini bukan manusia, in hadza illa malakun karim, ini malaikat. Wa qatta'na aydiyahum, sudah dipotong tangan mereka, potong habis. Karena iris pisau itu berkali-kali. Di dalam Al-Quran qatta'na itu litakthir, nak tunjuk berkali-kali itu pisau digerakkan kena kepada tangan, itu buah dilumuri dengan darah tangan mereka tak sedar. Kita kalau kena jarum sedikit sudah melompat. Ini tangan kena pisau, darah menitis, tapi dia tak terasa. Apa sebab? Tengok kepada handsome-nya Nabi Yusuf alaihissalam. Fokusnya kepada Yusuf yang handsome, melupakan mereka daripada sakitnya tangan ketika kena pisau. Konsentrasi penuh kepada sesuatu, melupakan kepada keadaan yang ada di sekeliling, walaupun suara ataupun apa saja, bahkan terkadang kepada perkara yang menyakitkan kepada tubuh badan sendiri pun terkadang tak terasa. Bila mana konsentrasi semakin penuh, semakin kita lupa kepada apa yang ada di sekeliling, melainkan fokus kepada sesuatu tersebut. Ini baru contoh bola sepak, baru contoh orang yang terpukau dengan keindahan Nabi Yusuf alaihissalam. Apa agaknya orang yang terpukau, kalau boleh kita ungkapkan dengan bahasa itu, bila mana menyelam dalam lautan Al-Quranul Karim. Oleh hal salah seorang sahabat Nabi SAW yang kakinya terluka dan lukanya sudah mulai membusuk dan menaik ke atas, merebak ke bahagian atas dan mesti dipotong. Kemudian ketika ingin dipotong, ingin dilakukan dengan al-binj, kalau sekarang ubat anti rasa, walaupun terkadang tidak dibius satu badan, tapi itu kaki diberi anti rasa, ya kan? Tak terasa, kebas lah. Kalau dengan sehingga bagaimana dilakukan, dia tak terasa sakit. Sebab sudah dikebaskan macam gigi itu. Coba jangan kasih kebas kalau berubat. Tahu macam mana dikena itu, tusuk sedikit ya. Tak boleh selesai itu doktor nak kasih ubat ini, makanya dikasih kebas. Makanya orang yang diubati itu dia maka sahabat Nabi ketika ingin dahulu untuk kebas, tak ada yang ada obat bius satu badan semua. Dia kata, aku tak pernah lalai dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kamu dah bagi kepada aku benda minuman untuk aku ambil dalam keadaan riba yang dalam keadaan pengsan tak sedarkan diri, ini tak mungkin berlaku. Tapi kalau kau nak buat juga, biarkan aku masuk dalam salat, kemudian kamu buat apa saja kau nak buat. Masuk dalam salat dia operate manual, bukan macam sekarang canggih semua. Dipotong itu kaki, tak bergerak pun sementara dia berada di hadratillah, sedang berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang mungkin bertanya-tanya, macam mana tak terasa pisau itu tajam kepada kaki? Lah itu perempuan yang tengok Nabi Yusuf tak kena tangannya tak terasa pun macam mana juga? Bahkan karena handsome-nya Nabi Yusuf tak terasa pisau. Ini orang sedang menikmati keindahan ayat Al-Quranul Karim. Takkan handsome itu lebih berharga daripada Al-Quran? Maka oleh karena demikian, dua seorang sahabat Nabi yang memberikan contoh bagaimana seseorang itu menikmati rahmat Al-Quran ketika membaca Al-Quranul Karim dengan alpa dan lupa daripada apa yang berlaku di sekelilingnya.
seorang bernama Abbad ibn Bishr dan Usaid ibn Hudayr yang ditugaskan oleh Rasulullah untuk menjadi security dalam satu peperangan. Strategi yang digunakan oleh Nabi adalah untuk menjadikan beberapa orang duduk di atas bukit untuk mengintai keadaan, spy, supaya kaum muslimin yang sedang rehat di waktu malam berada dalam keadaan terkawal. Maka masa malam itu ditugaskan Abbad bin Bishr dan Usaid ibn Hudayr. Malam itu mereka berpakat berdua, kita buat shift awal malam dan tengah malam, yakni satu jaga awal malam sampai tengah malam, satu lagi jaga tengah malam sampai pagi. Siapa yang menjaga dulu? Mereka berpakat, saya jaga awal, kamu jaga yang tengah malam. Yang jaga awal bangun, masa itu Usaid ibn Hudayr yang tidur. Tak, Usaid ibn Hudayr yang qiyam, yang menjaga awal. Abbad bin Bishr tidur. Dalam keadaan salah seorang daripada mereka tidur, yang satu jaga, maka masa jaganya itu adalah dihabiskan dengan salat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di atas kubur salat. Tapi matanya memantau ke hadapan. Salah seorang yang menyelinap daripada musuh yang ingin membunuh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nampak daripada berjauhan ada seorang yang berdiri. Maka dia tahu kalau ini adalah pengawal. Supaya selamat masuk ke dalam, pengawalnya kena dibunuh dulu. Orang kalau nak masuk mana, kalau ada anjing penjaga, anjingnya bagi makan supaya dia pengsan. Kalau ada alarm situ, entah dia melangkah supaya tak kena, atau alarmnya kasih entah atau tutup supaya dia boleh masuk. Sistem yang canggih zaman kita sekarang dasarnya ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya saja lebih canggih saja. Rasulullah strateginya adalah seperti itu. Ditugaskan dua orang untuk menjaga. Ketika sedang salat dan ada seorang musuh yang ingin menyelinap masuk ke tempat rehatnya Rasulullah, akan tetapi tidak dapat karena akan dinampak oleh seorang sedang berdiri ini, maka musuh itu menghembuskan panahnya kepada Usaid ibn Hudayr. Panah yang pertama mengenai kepada tubuh badannya. Mereka berdua, kata Rasulullah SAW, ditugaskan untuk menjaga. Panah yang pertama ketika kena kepada tubuh badannya, maka diambil panah itu, dicabut balik dan diletakkan di samping balik musuh. Kita nampak lipas lalu depan kita saja dalam solat, kita melompat sudah bagi tempat yang lain. Kita terpijak kaki kita berapa tajam saja di atas karpet dah elok, batu kerikil kecil saja kena kepada kita punya kaki sudah bergerak lain macam. Ini panah kena kepada tubuh badan sahabat Nabi yang sedang menikmati bacaan Al-Quran yang memenuhi kandungan rahmat, dicabut panahnya, diletakkan dia sambung balik bacaannya. Panah yang kedua kena kepada anggota yang juga tidak mematikan. Panah yang kedua itu pun juga dicabut, dicampakkan sampai 3 kali panah mengenai kepada tubuh badannya dan darah memuncul. Saya tidak ingin bahaskan macam mana solatnya batal atau batal darah, itu lain hal. Lain, saya tak bahas tentang hukum darah keluar ketika berada dalam keadaan salat. Tetapi saya ingin melihat menyentuh tentang bagaimana sahabat ini 3 panah kena kepada tubuh badannya dalam keadaan salat, tidak bergerak daripada posisi salatnya. Kalau bukan oleh kerana kekuatan Al-Quran itu sendiri, bila mana menguasai kepada jiwa orang yang membacanya, maka tidak akan berlaku sedemikian. Maka kita akan menjadi pembaca Quran tapi tidak dikuasai oleh Al-Quran, hanya baca sahaja. Apapun berlaku, kita tahu depan kita fulan itu bajunya begini, dia punya songkok miring, dia punya imamah tak tepat sikit, padahal sedang membaca Quran tapi matanya tengok kepada keadaan apa di sekeliling. Dia tidak dikuasai oleh Al-Quranul Karim, tapi dia baca tapi tidak penghayatan kepada Al-Quran Karim. Dan ini yang berlaku pada ramai kaum muslimin di zaman kita sekarang. Membaca tapi tidak menyelam, tidak kepada Al-Quran. Membaca
Terkadang kita membaca Quran Karim, imam pun baca Quran panjang lebar, lebih kalau tarawih yang baca juzuk, baca satu muka surat, tak tahunya Allahu Akbar rukuk, tadi yang dibaca apa dia tak tahu. Tidak dikuasai oleh Al-Quran. Ini sahabat Nabi setelah 3 panah keluar daripada tubuh badannya baru dipercepat salatnya. Tapi dipercepat salatnya adalah bukan karena takut terkena panah yang keempat boleh membunuh. Tapi ingat kepada pesan Nabi, aku tugaskan kamu sebagai pengawal. Katanya, kalau bukan oleh karena tugasan Nabi yang suruh saya sebagai pengawal, saya tidak percepat salat saya, karena saya, yakni kalau tujuan dipercepat salat itu nak tunaikan amanah Nabi, yang kalau tidak ditunaikan amanah Nabi menjaga, dia mati seakan-akan tidak menunaikan amanah Nabi sebagai pengawal, maka dia tidak berpegang kepada apa yang disuruh oleh Rasulullah SAW. Kalau bukan karena amanah Nabi saya sebagai pengawal penjaga, saya tidak akan batalkan satu salat. Bukankah itu yang diinginkan oleh para sahabat meninggal dalam keadaan dia menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala? Maka dipercepat salatnya, baru dikejutkan temannya bangkit, maka orang yang menghunuskan panah yang berikutnya cabut lari. Maka kata sahabat itu mengatakan, kenapa kamu tidak beritahu kepada saya masa kali pertama panah kena kepada kamu? Dia mengatakan, saya sedang menikmati bacaan surat Al-Kahfi, saya enggan untuk memutuskan bacaan ayat itu kalau bukan oleh kerana pesanan Rasulullah kepada saya untuk menjaga dan security sebagai pengawal, saya akan teruskan salat saya walaupun nyawa kena mesin melayang juga. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini bulan-bulan Zulul Quran. Bulan untuk kita wajib mengambil nasihat daripada Al-Quran. Bulan untuk kita membersihkan hati ini melalui penawar Al-Quran, bersih daripada keraguan-keraguan, bersih daripada penyakit-penyakit akidah, dan menjadikan Quran sumber kepada hidayah dan menjadikan rahmat untuk kita menyelam menikmati keindahan Al-Quranul Karim, sehingga Al-Quran menguasai, mengontrol kepada kita, bukan kita hanya sekedar membaca tanpa penghayatan kepada Al-Quran. Rubba qari'ul Quran wal Quran yal'anuh, kata Nabi SAW. Terkadang ada orang baca Quran yang dibaca melaknat kepada yang membaca. Macam mana Quran boleh melaknat kepada yang membaca? Kita baca Quran, wa la'natullahi 'alal kadhibin, laknat Allah kepada orang-orang yang dusta. Kita berdusta kepada orang. Wa la'natullahi 'alal zalimin, Allah melaknat kepada orang yang zalim. Kita zalim kepada orang. Kita baca laknat Allah kepada orang berdusta, kita berdusta. Ya kita sendiri yang kena laknat. Kita baca itu Quran melaknat kepada kita sebab kita tidak menghayati apa yang menjadi tuntutan kepada Al-Quran. Rubba qari'ul Quran wal Quran yal'anuh. Terkadang ada orang baca Quran, tapi Quran itu melaknat kepada pembacanya. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan al-Mubarak ini, bulan nuzulul Quran. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan Quran adalah sumber untuk kita mencari nasihat dari Allah Subhanahu wa taala. Kita merayu kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan yang berkat ini, di tempat yang penuh dengan kebaikan, di rumah Allah Subhanahu wa taala, rumah yang digerakkan untuk kita memakmurkan dengan bacaan Al-Quran juga. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan Al-Quran penawar dan penyembuh kepada penyakit di dalam hati ini, penyakit akidah, penyakit keraguan-keraguan, penyakit bangga diri, penyakit sombong, penyakit buruk sangka, penyakit riya, dan penyakit ketergantungan kepada orang, dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala hati kita ini bersih daripada segala virus, segala penyakit yang dapat menodai kebersihan hati yang menjadi rahasia turunnya Al-Quran dari Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala setelah membersihkan hati kita ini diberikan oleh Allah penghayatan untuk menyelam dan memahami rahasia Al-Quranul Karim, sehingga kita termasuk dalam golongan orang-orang yang ahli dalam Al-Quran, yang membaca serta mempraktekkan isi kandungan Al-Quranul Karim, yang membaca dan bertanggung jawab pada setiap ayat yang kita baca, sehingga setiap ayat bahkan setiap hurufnya itu berkesan kepada hati dan sanubari kita insya-Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang mendapatkan hidayah dengan Al-Quranul
Karim, dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala, diangkat derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah menjadikan orang yang ahli dalam Quran itu adalah orang yang hampir dan ahli kepada Allah, ahli yang kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan Al-Quran rahmat kepada kita, di mana di akhirat nanti Quran akan datang kepada Allah dan meminta izin untuk memberikan syafaat kepada orang yang membacanya. Moga-moga kita termasuk orang yang membaca dan diizinkan oleh Allah kepada Al-Quran untuk memberi syafaat kepada kita semua insya-Allah. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.